mayambu ahana maktada pantholik lamna ikok nona taramna okjari ekhoi ninga sisu miyam gida makpur galaksadi ekhoi na thajarak warida aida bu hero oiradi taramathoi suba tangka ngasi gi tangka asidana wari sina kadi bu hairiba kadi oiriba haibada mayam puna magna wari sitaraga mukhangminarsi hojik tabirasi ekhoi na pujarak warida aina bu hero oiradi taramathoi suba tangka mamana basiga duna zimida kanthoi nangna hana sengadabane nangna sendaba yaroi asumna man usitaba singna biyaba natte ekhoi na hairibasini ekhoi su nangli mateng pangge kanthoi se nangna hana sengadabane haduna yamna kana taksille zimushi yare makhoi masen wari kaya ama khanalbagi tungdadi makhoina numinini humnigi matungda matam maleble adubu asomdana amu tipagna kamdori tholiba thodo asimakti mahak masana maral lede habadi masu khanglibane adubu khangna mana sumnaba salle masu khange zimina magi mathakta kariguma khara torokani natraga aseng matanjang ngairega mabu phugani habase adum chingnaje khansu khalle asina mahak yumdagi thopsu ngamde skun chatta matamda su yamna cheksinna kina challe nomni ase dipak yamna waje pakatse mana hana pulamba magi lekaigi mamanaba singsu amata phabu pundre aduga mamanaba sing aduna su debakpu yadrabane debakpu yadba haibabu ngathoi khaktani debakki aronba mana tawriba maga chaliba sachaching asina mamanaba sing su debakpu yamna sawe kiba helabanina nomgi numidang amada ngathoida debakna phone tore aduga ngathoida mahangna asumna hairakke ngathoi nang khandakti yumdagi thokanu ko hojik nang egi mariese zimina khangle mana ikhoi anibu yamna sawe aduga aibusu asem matanjang ngairega phugani sware khangde ayamna pakalle skul jabba phawba ai kini chalabane madi ikhoi lekai imana kaya amaka pulle aduga makhoi masen yamna lonna wari kaya masanai mana nangse pharaga singni hai ado nang hujikti yumdagi kaya thokanu ko namana bisingasu pungano wari sanagano nganthoi kumme is mana ibu hekta pharaga senbi yabrane dadipa karimata wagano pakhatkano pharaga semsu ngamoye aidi yumdagi thokadabu sunatte aduga mana hende jilalagadi akhoi mada haidokane akhoi babung dasu aina takane dipagna kumme adune aisu akhoi gi maga babungada wadi sala sira khalabane ayamna pakalle akhoi lekai gi imanaba singnasu aibu yamna ngange sawe khangde aina tawriba thabak asibu yam lalabrane kairabra nganthoi kumme asibu kaidowe haige asidi magi apamane aningbane asida makhoina wafum thokte aduga ikhoigi maramdasu kumna thikat thokte hoi summe dajimi ka igase khangnarame nuksinarame adubu aisi mangwana chilamadi natte magi nupi oirega leramasu natte karigino makhoina mathodi laitana migi thabakta hekti yelubuduba datipak makhoiga manaruno pulluno jumda sumlayo media makhoidi asigu masing asi thirega leibani kanada kari haisige kanada kari hairega mi khana sige sona sige dana adum khanbane datipak makhoiga nangdi managanu ko nangdi gyantana layuko dipak nikume aisu manaba tanbadagi makhoina phana kana hairabasu aisu karimata khumdrabane ado aina karigumba khudong thiba take batarabadi tholiba thudo siga maramda nangdi phajana khanguko gyan taw haiba nganthoi kumme as yareba dadipa adugum oidaba wado haigano taning deba dipagna amu phagi natte maga igadi lekai masene lan khara thokpa haibasidi soidrabane nganthoi kumme adu wedagana akhoi ni chelasira makhoina phanaba thorang tore haidabanina akhoi ni chemana phagani dipagna kumme aisu adumna khalibane adubu kari tawgadabano karam thokadabano haibadi gyan taba ngamdre aise tasena yumdigi thokpaki adunani aidi yumdigi thokte ado ai akhoi maga babungada makhoina tawriba sigi maramda wadi khara sage aduga ima khoi babung khoina kadi harakpana habado ai nangonda maharakke nganthoi su haduna yare makhoi anni
ngahatang wari sarba kitungdadi Deepak chu phone thamle phone thamkraba tungda Deepak na amuk magi mama amadi mapada wari khudimak loina sarame tamlamme sariba wari asimakti tasena ma asini mahak yumdigi thokpa ngamdre makhoi lekaigi jimi amadi atopa marup singna mabu phugani haduna question sinare habigi wari kaya ama Deepak na tamme pawru tabada Deepak ki mama amadi mapadi sawbana mai hore mapana yamna sawna Deepak ta hange aseng mabak adumna haibra Deepak na khumme phugani hare nupi amagi wahodagi makhoi na ibuki halle aseng matan jangairi jimi da natte akhoi gi lekai imanaba kaya am siore khangde babu ai tasena mak thokpa talle maman hare kana nupi gi wahodagi no makhoi na adumna tawriba Deepak na amu ngathoi gi wahodagi ne maman na amu yamna ngakna atude hanbandra farabasu fatrabasu lekai masenni adumna tawba hauna braba makhoibu nupi ire le dabdona kari ke dumna tawribano Deepak na khumme khangde ima ai kari haigadabano ima khoina su makhoida wari khara sabiyo asinatrabadi ai skun chapsu ngamoroi ai thokpa yam talle mapana khara sauna khumme ai tawge makhoina kari oidana nangonda phugadoriba mama losillo Jimmy hariba thona phaba saba lamhen angangdo ai thabak tawge mama ga mapaga do thina ngalamge yamathuna losillo asumna mingonda ki han biyabro daw taw biyabra ne wahai si haduna Deepak ki mama amadi mapana wari sane ngaktangi matungdagidi makhoi anni yamna sauna Jimmy ki mayumda lae matam aduda Jimmy su mayumda leiri aduga magi mamanaba amani su magi kada makhoi puna leminari Deepak ki mapana Jimmy khoi ki mangonda lebraga Jimmy khoi ki alsum kore matam aduda Jimmy ki mapada leite mama tamang leibane mama su atumna korakpadagi prapra thore Deepak ki mama ga mapaga ubu matamda yamna ngae madi karimata khangdabana yamna chamna hange nakhoi anidi kari thabakino natina no honaraga kaido bula ino Deepak ki mapana mu yamna sauna khumme nangi na chanapa thona phaba sabalam hen angangdo leibra amuda kuthoro akhoi wari khare sage wahi du tabada Jimmy ki mamana amu yamna ngangna kari tobu yorage aigi chanapa na bu kari toram lage Deepak ki mamana makumme nangi na chanapa do lam khare hele khare waro pharabasu patrabasu maga akhoi ki chanapa Deepak kadi lonu tinaribane pullibane kaisu natabada nupi amagi wahugidamakta mane chanapa phugani habisidi ma thona kyam phabano kyam ringe leiba mino adumna de hangano tawhangano mana lekai asidagi mamanaba kayam ne laga chanapa phugani haribasibo nakhoibu karimata tadabra na chanapa ngawribado khara waro warakpa ngamloidabu oragana akhoi warakke makhoina asumna ki helabanina akhoi gi chanapa di yumdagi thopa ngamdre nattini nakhogi na chanapa dubu nupi amta leitabra mamanabana koibu nupida man adu yamna yelibasibu karigino yamathuna kuthoro ngasidi chapchaba wari mudi sanagani Jimmy ki mamana amu khare naraga asuna kumle aidi ngasaidagi kari wari na haduna khalure aduga na khuna lalibasidi adugi wari oire ibema adugi wari oirabadi ai wa haige monna taw nakhoigi nasanapa Deepak to adu hana waro nakhoigi lamhen manasado adu hana phu aduga phagadabane mamanaba tinaraga mamanaba masak khangdaba mamanabana koibu nupibu thingairaga mana makoigani khaliba sagi wakal chenba nakhoigi lamhen ba ngangdo adu asida koro aduga ekhoi punna wari sanase asumba karino khangdana asida pangawda lawgano pangangda ngangano aigi chanapa Jimmy na nangi lamhen manasadabu phugani warakani hairibado tasena makchulabane lamhen ba ngangdi phuba tabane warakpa tabane nakhoina yumda kena mongna thamba tarabasu ngawbada mapan tholabadi warakpa haibasidi adum soidrabane aigi chanapa Jimmy di aranga tawba yadabane aduna nangi na chanapa do lambi sorok thoktanaba khare chikhilallo akhoigi di aranga tawba singse phudallo asi mangaire magi wahi aduna Deepak ki mapa amadi mamadi sawan mai hore Deepak ki mapa namu asumna khumme
ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯃꯇꯪ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯖꯤꯃꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯦ ꯈꯪꯉꯣ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯅꯣꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯀꯣꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯣꯛꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯉꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯑꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯊꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯊꯥꯎꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯥꯎꯅꯦ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯦꯠ ꯅꯦꯜꯂꯒ ꯀꯥꯎꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯀꯥꯎꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯌꯨꯡꯅ ꯐꯩꯅ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯣ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯖꯤꯃꯤꯗ ꯆꯦꯜꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯨꯝ ꯃꯥꯟꯕ ꯗꯤꯄꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯦꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯕꯨ ꯆꯨꯝ ꯃꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯣꯏꯅꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯂꯧꯅꯩ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯖꯤꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯜꯇꯤꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯝꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯀꯦ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯩꯊꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯁꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯟꯅꯔꯦ ꯈꯟꯅꯕ ꯇꯣꯛꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯤꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯐꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯖꯤꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ
mana phoi habigi mongda wa kana kana ngangnare Jimmy-na amu maga mamada haire ima manara noba angoba ngaktane wahai do harakpadagi Deepakki mapana amu Jimmy-da haire kari angoba haibade nangina pusido aigi chanupagadi lamba pagi khangano aigi chanupadi lak mapuni kaisum leitaba lau phawpada macet macha makha uba nakhoina napal togadaba natte no jagadabane adubudi yengo nganthoi hairba nupido handaga tha asiga manungda aigi chanupa Deepakka luhongani soidana luhongani yengo lao nupi chasi asumna hairamnaga yamna chauna magi nupi bu puraga Deepakki mapa amadi mamado parap chakhi makhoi chakrabgi tungda Jimmy-gi mamana magi machanupada amu khana chauna hare ibungo nang kari khalibano makhoi hairamli basing ase nang taraba natra ngasigi numit asida nang nganthoi bu chengadabane kari kuma chendaba tarabadi ima hatbagi pa nang nupukadabane mina sumna laksaba paisa paira hatuna napal tawbase ima pamde aina haidiba wase nang yagadabane ngasigi numita ngasida nganthoi bu akhoi yumda parakadabane nang na mabu lawba lawtaba ima khangde adubu nang na mabu sele habadu madangdi aina taningne aina haidiba wase nang yagada yaroidra fajana khummo nang ngamodra ngamoidra Jimmy karimata khumba ngamde mamanaba sing aduna Jimmy-da haire ida mina suma torambase akhuju taba nungaite imana hairiba wase nang yaw makhoina napal kariba makhoina toriba sing ase amuktangdi maithiba pibase akhuju pame Jimmy-na amuk ngaktang khalabagi tungda tamna bakhumme ima engamgane ngasigi numida ngasida ai nganthoi bu chengani masanupagi wadu tabada mama adudi haraubana loire mayamba aroibada amukana khurumjari mathang tangakta warisina kari tholagaba haibado mayam puna ngaminarasi